Bang awn tau yan katu', malasa katu', ayaw na kita mara ha temporary happiness. Pasal sometimes, bisan yan awn na tau ha lawman ta, awn pa rin yan masul dumatung para pananamun kita kakuyagan. Ayaw yatu entertain na, saukat nakananam kaw kuyag kaniya. Ayaw lupasa, in tau yan malugay na kaymu, dayn sin umabyan kaw ha tau ampa nakila mu. Pasal adakala ha panagnaan sadja in kuyag yan. Amu in kuyag dirihil niya kaymu, ha waktu simusukal pa siya kaymu. Ayaw mu paggantian in tau yan, wayruun siyu mu hatihun kaw, lasahun kaw, iban ayaran kaw. Ayaw mu paggantian pa tau, bukun kaw siguru, bang pakunu waktu da siya matuyu' kaymu. Sambat nila ra, ha taka-taka mu nagpi' sin jatu, gam man na kaw nakapi' pa halu'. Remember, true love contentment is not having everything, but in being satisfied with everything you have. Assalamu alaykum manga tutuy iban padayang ku. Alhamdulillah, 13K na kita. Magsukul kaniyu katan. Yari manga shoutouts ta for today's video. Shoutout iban thank you kaymu, padayang ku Fai Aranan. Credits ku yadtu kaymu, magsukul. Shoutout aku kaymu Tutu Aldasir Nasir, Queen Yang Asaali, iban hambuuk ha manga magulang ku ha PTOG, Rids Majumadam. Shoutout saplag na rin aku kaniyu katan manga tutu iban padayang. Ayaw man kalupahan i-subscribe in YouTube channel ta. Ibutang ku ra in link ha caption sin video ini. Magsukul di na manga likes, share, iban pag-follow sin page ta. Ayaw man sumuhun. Love you.